Horas madihita sa luhut na, tabarade marohanan pikirata lato mangihon hatana debata, martangiang mahita. Dami di debata na sumurong siyan sa luhut na ruha. Ima na mangaramoti ati-ati ng pikiran muna. Ibagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hatta, hata ni debata na gabi trupu jamita, di minggu pawaluhon dung Trinitatis, pada tanggal 25 Juli tahun 2021, di netu siya tersurat di 2 Raja-Raja Bidu 4, ayat 42, di ayat 44. Songroma didok disi. Dungi Roma sadahalak sian bal salisa, na buan dihalak ni debata akka sagu-sagu patumonaan, 20 sagu-sagu sian eme siya cimun, dot itak sian dahanon na binolgang di bagasan hada kadangan na. Dungi, ninna si Elisama, lehom may disituan na toropi, asamangan na sida. Dungi, ninna naposonaima, pehama pangalehokku mangganubyo 100 salak. Alay ninna si Elisama, say lehom may disituan na toropi, asamangan na sida. Ay songonodo hata ni Jehuba, ikon mangan akka jolmay, jala ikon adong dupe teba. Dungi, di parade may di jolo na sida, gay mangan na sida, jala adong dupe teba, hobbar tu hata ni Jehuba. Ido sahat na, hawak karungan sa porsyaon, nagabi topit ijamita di bingkutta sa radion, ima diramoti debatado bangsona. Rongan sa porsyaon, panurirang Elisa, ima sahalak panurirang na pinlit ni debata, na manurson pagkobasyon di panurirang Elia, tumanay kibana tubanwa kitjang. Ia guar Elisa, lapatan na Jehubado haluaon. Rumang ni pagkobasyon ni panurirang Elisa, takpo lagay marasing siyan pagkobasyon ni panurirang Elia. Ay itong macatakas to diodol honivana, haguguon ni dipata ni Israel, nagughuaso, jala natuk mga romoti, nasa natinopana. Laho patuluon hasit tungani, laos dibahin panurirang Elisa do, ragam niyak katadda halongangan. Asa torop na sida na ulo porsiya to di bataan Israel, dang asa marsob babi, tuaka di bata siliban, to di batabal lanakana asing. Sada siya na halawangani, jupak kita do diturpu jami taon, ima na mga lehon mangan 100 salak. Hamuak karungan sa haporsyaon, di ayat 42, didok do disi, narodo sadahalak siyan huta bal salisa. Bal salisa lapatan na bal na paradihon. Ima sada huta na torok pangesina marsobatu debata bal. Alay asindo yanggo sa halak ni ibana. Ima halak na roman dapoton panuwiran ng Elisay. Dang to debata bal ibana marsobba. Alay to debata ni Israel do. Idu alana ro ibana manopot panuirang Elisa. Ditikii dibuat ibana do sagu-sagu patomonaan. Dohot 20 sagu-sagu siyan eme siya cibun. Dohot itak siyan dahanon na binolugang di bagasan hadak kadangan. Nakpe ditikii masa ni haleon, alay diboto ibana do pasahat na patot si pilihonon na to di bata. Tuto sahali di jalo si Elisa do silihon-lihoni. Jala lausian ias ni rohana di sagi ibana doi turatoro. Di dokma tunaposona asa delehoni tu situan na torok do gimanga manasida. Tongon ditikii adong do 100 salak torok ni nasida. Hawak karungan ubigi gabi suku-suku do naposonay. Airir rohana, buhado bahenon mangalehon 20 sagu-sagu,
tu 100 salak. Mulusian hajol maun, tu maul do mangulahuni. Ngasih tahu na hurang na bui paruhon perselisian dohot hacit ni roha. Dia kana soda tambangan. Alainak pesongoni, didok na posonai, molo si Elisa dan ganggu rohana. Epos itu turun rohana di huwaso ni dipata. Atu pasi kopon sa luhutna. Idu ubahin, las didok si Elisa do, sa leho may disituan na toropi, asamangan na sida. Ay songonod do hata ni Jahuba, ikumangan akasol may, jala ikonarong dupe, tiba. Hawak karogan, nadirot ni si Elisa, marharoad dui, siyan hatuguan ni haporsyon na, di waso ni dipata. Tung posituro rohana, nakpe mangihuton suha-suha ni halusol maon, tung nasutuba buhay rumasay, alay, dada songoni, mulo suha-suha ni dipata. Somala akasol may jojo do mangasaho pikiran na, alay mulo panuro ng Elisa, mangasahon haporsyaw do ibana, di kaduplak ka ni kuluna. Langsung masada persyajara tu hita, asa unang ganggu hatta di ngulun, balik sa marpasiroha mahita di huwaso ni dipata. Songo dia na hinaporsyaw ni si Elisa di tikii, tu nagabi las majadi, nakpeholan 20 sagu-sagu, alay, boy do gabiris sudi mangan na 100 salaki. Jala arong dupe tiba-tiba na. Tutui sa dahalongangan to. Nasa tupa masa didok rohan de solmay. Ale ikon masa dui didok rohan de dipata. Asa tutuma hata ni dipata na madok dang adong naso tarpatu pani dipata. Dengan sa porsyaon ia hata ni dipata di obason manugu hita asa marna punahon hato guon ni haporsyaon songon panuridang Elisa na mangasahon haporsyano di ibana pasahatto ni ituang-atungan ni natoropi. Tung macetak kasdo ditadda jala dia haporsyai panuridang Elisa hadirion duhot waso ni dipata ni Israel tung nasorong dugang guni rohana di nguluna. Dungan sa porsyaon jojo do hita di ngulun mangadupi ragam niya kamoron. Si pata olo do hinorhon ya kahaporsuhoni bebe lomos jala mabiyar hita. Jojo do hamoloni turusun gaulubang ni laut na gumalusang. Alay marhiti badatala si roha na tatangihon di tikyon di paingot do hita asa manotong marpakirimon holat do di bata. Taingot ma babua di batado na manop pahita na mangaramuti hita jala natuk sumarihon akka narikot tingurut taon. Iba na do di bata Jahuba na sun hinagugo. Di bata na makaholongi hita. Mulutuk do huwaso ni di bata mangaramuti bangso Israel uju di pertikian ni si Elisa. Dilehon di bana do 100 salak mangan sian 20 sagu-sagu. Lasongonido ramotan ni di bataro hita di ngurut taon di obas sinuaingon. Alami ing tapasiding ma saluhut gang kuneroha ng horso. Tunga-tunga ni ngurut taon. Suku-sukun ni Tuhan Yesus di tunga-tunga ni pagkobesyon na riko doi rimangata ima di hatana na madok isi hamu marhuwaso kagadahon ari-arina nangko sa asta gajang na ang gutung siyan pakolsohon ni rohana. Totu dangadong agya sa halak pisa kita na buhay pagada ari-arita molo sa ilalak kolsoa kita. Jala dang nagabi salpu akka hamolon molo ta adupi di bagasan holso ng biar. Dalan si patapot taima pasahatto dari taon horatto di bata na puna nguluan. Didokto hatta Jesus dong di Matius 6 ayat 31 ayat 32.
atong unang maholsoan rohamuna madok. Ahama panganon nami, ahama inumon nami, ahama parebuiton nami. Ak kasibilibiguro makarikoton sa luhut na Hesoni. Di boto amamuna na di banwagid jangido ng rikot akay tihamu. Hamwak karungan tung matya apit dutur pukot dihita. Lumobi diha masa ni pandemik COVID sa polusyon. Nang taida jalata bulus ragam ni hamolon dinamasa sinuwain. Tung matya torok do hanak na mabiyar. Olsoan, sebu sesaon, hasuko-sukun di bagasar rohana, sa di hari masalah puak kau sudi, sa di hari mabuyo songon na selaon. Do, pakilala atay, hinorohon nila ka na masaon. Alay de somma, di uji, hasatiyaon, dohot, hatuguan ni haporsyota. Asanaing, manaha kita. Jala marhamonangan, mangarubi sa luhut na. Hamak karungan na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhan ta Jesus. Arong lusada barita mardunga puda na mga jari hita taring utu panarihon ni dipata di kudutaw. Songonom ma sada sarito. Arong do sa halak ina na ulaon na matiga-tiga tempe. Tinggal dui bana di sada huta. Si ganupari porhat doy na taon pasar lah bertiga-tiga tempe. Alay at dorang sumula-ulaw di ba na? Sa jumulo di iba na bartangyang di ganop manugot di sidungo iba na. Dinasadari, songon na somal dungo may natay la bara de tiga-tiga na. Alay itong tarsonggo si tuturo iba na margida di sidibuka dang jari dupe tempe na naing siga de sonay. Marsa may iba na. Dang kidang bertiga-tiga. Ala, tung mace gudang do na reko di guruna si ganupari. Ujung na, saya holsoan ba iba na. Saya busasaw manibagasar rohana. Jalasanga do roto rohana. Atik na pagudak kudu do sana. Umbahin na masa susungoni. Manang, atik na sutigor do tangyang na mangiru to patah. Saya ima roto bagasar rohana. Hinorohon di imar tangyang may iba na musi. Iro iba na di bagasar tangyang na. Azima roha mali Tuhan. Pamasa mahalungangan. Asa buyaw. Bertiga-tiga tuonan. Jala adong pangumwaku. Siya ni tungulo si ganupari. Aliham wak karungan. Dungsip po di ba na martangyang. Di ide ba na dangadong nemuba. Seho dupe dang jadi tempe. Saya lalap tempe satu nga jadi. Marsak si tuturuin natay. Alay tu mo tu bagasar rohana. Ikubor hat duy pa na tu pasar. Ati buharong di pasar tahe. Ano gabi muba. Jadi tempe si gadeson nay. Iba di bagasar rohana. Dungi borhat beba na tu pasar. Alay siya manugot sa tubot hari. Dang marnajari tempe. So dibuti ba na alana. Lalap saya songoni. Saya marsak menatay. Dungi. Di holsonay. Las martangi yang may ibana di bagasar rohana. Di dogibana masongonon. Sa guru di homa li Tuhan. Manang nagayibuhama musyo. Dang pigaliling nai. Arong masahala ina na sebu sesaon roto pasari. Sa buas bais to sa tuson. Sa hira arong naninuduan na alay dang matadapot. Dung isaha may nata na sebu sesaon ni tuyunganan ni pertiga-tiga tempi disukun pertiga-tiga may ibana. Narik ko di ibana. Dungi di daw inatay ma. Siya manugot sa atu tikyon nunga seluja mga luwi tempe sa tunga jadi. Hape, dang marna arong jupang na di pasari. Hawak karungan, ubigi hatay, tarsonggo si tutu may natta pertiga-tigay, mardungan la siruha, tunglongan si tuturo ibana, dinabigi paduhan ni nattay.
tunglongang di bana. Babua dia lusi di batado tangyangna. Siya naso hapikiran na rosa halak ina mangalui nareko di bana. Awak karungan sa porsyaon di babuay na taima narong do di gadis ibani susong ni. Dui lasawat masudi di gadis narong di ibani daputan pangomuan may ibana. Marasiro hami ibana murak tu jabuna. Makilala paso-paso ni dipata naso hapikiran ni nguruna. Dipatongon do hapi itu ibana. Nakpi dimulai ni holsoan ibana. Sa dibangidu asa dipamasa dipata halongangan. Alay siya naso harajuma ni rohana pikiran ibana habak karungan. Dia masa dipatado lubi-lubingkan siya na pinikiran. Habak karungan nahen holongan ni Tuhan ta Jesus. Gaya bisa ada berita merdunga poda do saritui di ngurut tahun. Na ipengotok kita di huwaso pangaramotio ne dipata di nguru niaka atino pana. Songon sangala ina na sanga holsoan alai las pasahatto dirina tutuhani daputan jabar lasiruha di pana. Dia lusi di bataro tangyangna nak pedang songon na pinikiran ni natai. Alai siya ni takas taida toktong tutu tunadinggad do pambahenan ni di bata. Songoni manang di ngudut tao. Asa magpasiroha mahita di huwaso dohot holong ni ruha ni di bata na si toktong mga ramoti jala manarihon akan narekod di ngudut tao. Nakpisipata suharto rohata aleta ingot ma napaunihon do di bata isa sudinay. Pos maruhatta. Sana dumingad dole hono di pata, tuwaka na makabiari, jala makaporsyay ibana. Hawak karungan, jirudut ni akasipikirat taganup, tiragam ni holso, nang biar ni ruhatay, naing mataingot marpakirimon holat to di bata jahuba. Lubuwi may, di masa sinuwaingon. Ima, di gulumbang padiwahon, di pandemi COVID sa Rusia. Dinang torob akan marsahit ana ni virus corona. Jala pula dia masa pamaretta do di piga-piga inganan ragam ni pembatasan marhiti PPKM. Gudang aka keterbatasan di nemang ula-ulaun di parkarijuan hasomalan sahat tu namar minggu pe ikumula musei marminggu di bagas tabi. Alai molo sehol soak kita isuada do sa luhut nai. Alay, naing madibaga sa tikyon, kamuak karungan na marsak, na luja, na mahiw, hinarohon niyak ka parukilo ni. Diho, aka na marsak, ala ni parsarepyambo, ala ni hamaolon dito ang atungan ni ekonomi sinuwain, di siyala ni parsahitombo, di siyala pangalahon ni giling mi, dolan akan na asing, na bahin, do di lalaho. Unang bisay marsak ko. Ingot ma, arong do tuhat ta Jesus, natugpaluahok ko, siya nasa parokilon ng asak na diruhami. Ingot ma, disarihon do kulumi, diramu tiduho, arian ng borongyo. Ingot ma jojo ni Tuhan Jesus, alusi may, uju na didoknay, di Mateus 10 ayat 22. Roma hamu tuau, hamu akan huja jalan surat, asa hupasonak kamu. Hamu karungan, Roma Tuhan Yesus, asa daputan hason angakko, tinggagkon sa luhut na sa nasurati itu ibana. Ingot ma, dang tarikoron nito hatay hita, balik sa tahe, sa nadunganan na dohita, rasira saru ajal di hasyangan. Diramuti di batano bang sona, imanasa solma, nang sudi lubupi akan na porsye. Sungod dia di batana batu pahalongangan, di masa ni si Elisa. Gayebuy mangan na sila sa luhut na. Jala sungod dia tuhat ta Jesus, natuk patu paragam niya kahalongangan. Suang songo 5, na masa dun sa tikyon,
raga miak kehalungangan. Na manguna do di bata, patu pa halungangan, na tao pa sikop pun saluhut, narekot yung urut tao. Atong, lasta hanguluhom ma, na nidok ni Raja Daud, di Pesalmen 27 ya sada. Jehovah do, si parmahanaw, dang tagamon, huranganaw. Ala na iham wak karungan, tadalani ma ari-ari ng ulut taon, di bagasan haporsyaon, doot pakirimun na mangulu, di bagasan guhar dito hatta, Jesus Kristus, si hokop, jala si baluan ng ulut taon. Ida ma, sana daramuti di pataro hita, salhutta. Amin, martangyang mahita. Ali Tuhan di bata Jehovah, patugo mahapursyan nami, asa manutok kay marpasiroha, pabua hodo Tuhan jala di bata nami, nasi manotong madungani hami, mangaramuti hami, lahu makamanakon, ragam ni paraluan gitu ang atungan hasang ron. Mari hiti-hiti ko rin anak mo Tuhan Jesus Kristus, jalo matangyang namiyo. Amin.